näe valmis. Nii, väga hea, lähme siis. Katsus, et boss meist eemal hoida nagu. Aha, selge. Kui ta teeb oma seda... Ja vaata oma spelli. Ai, ai, sorry, mul on vale spell, sorry, kohe muudan. Sealt tuleb üks maag, öelgi kui te olete valmis. Ah, ta on, ei tule siia, okei, okay. Ma vaatan korra sinna poole. Okay. Ei korras. No võtame ta siit ära. Okay. Et lahata. Kurra, ma ei saanud sellest ringist välja. Et see ulme nii hull aeglane on. Oota, oota. Kas nad plohvatavad ära? Tuli jäst ära saada. Peaks on siirt maha võinud, siis on tead. Mina on Mis sul seal saal on? Ma vaatan ka, mis sul seal on. Mille kauga me oleme lähmest paremaks? Mis see on? F on see, et ta viskab vastase eemale. Minul? Või see, mis on mütsi all? Ei, mütsi all. T on. T viskab vastase eemale. Seda vaheta see arm oli oma vaheta selleks keskmiseks frost siidiks. Oota. Ja saapad, see on mingi jube spell, see oleks võinud teise saapad, aga vajad paadra. Et, no jah, sa rahvalt eks või. Et võtta see, saapastel võtta see energetic spirits. Öelge, kui te olete valmis. Mis te olete valmis? Öelge, lähme. Katsuda teise pool ole. Jah, ma teen aru. Ta arvas, et jama see, kui teine aru. Ai, kurab, ma ei mõnud üks teha. Jah, ma teen aru, jah. Võib siil kokku või nagu... On ka ainult tähendus. Väga, me lähme järjest kaugramale, me lähme rohkem aega reageerida sellele, et keegi tuleb. Nii, et võtta. Aga kui me näeme, et siis... Näed, jah. Oud, jah. Ta ei praegi, ei praegi. Kuidas ta mulle ei töödanud? Ma panin kallu selle. Ei saanud aru praegu. Oud, hakka võtame siit ühe veel, ärge sinna vasab paremale vinge. Ei, ära siin mine. Võtta jah, see üle. Ma saa siis spelli vastuolimise, ma ei saa siis. Nii, oodake palun, ma ootan oma vana natukene ja siis ootan cooldowni ära. Veerand veel minna. Mul on ka all nui kapsast, aga ma ei... Aga siit rohkem küll nagu peegi ei saa. Ei saa, jah. Vähemalt on huvitav. Nii, olete valmis? Iga musta laad on minu. Kui me oleme praegu siin dungeonis, keskendume sellele, ärme räägi, mida oleks vaja teha. Ja siis räägi sellest hiljem, praegu keskendume. Ei, me ju käisime kõige musta laad selle e-forsi ja siis kellegi käisime. Kuidas teile asja? Ei, päris hästi, et me ei meil ole ja kõik asja. Saime ja muutida kõik värgid. Mäletus, kus kõrge meesime. Et keegi nagu ei rõndanki teid, et kuski millest ilma ei jäänud jah? Jah, täpselt jah. Aga meil on kõige paremad arvad, et teile, et natuke tavaline. Noh, järgme juurdame siis musta laale, noh. Keegi sai 6-2, Melükas sai 6-2 pleidi, oh shit. Sitaga, et...
rääkige veel, et ei saa asju. No me vahel ikka mõned veab. Oota, kes on välja lamine? E-Frost teeb. Ah, ei, mõni sama. Trollisin. Nii, oodake. Näitem käe. Mis sa ütlesin käe? Kassim on Karl Leon, on kohe lähedal ka. Viime Karl Leon, siin kohe ära, et võtad siin teisi viie, viime Karl Leon ära. Seti jätame ka sinna, järgmine kord saame sealt uust alustada. See on ka võimalus, jah. Miks mitte, näe? Noh, kui kellegi on vaja tuua, siis mul on Karl Leonis olemas see mammut, siis ma võin vabalt ära tuua. Oodake, ma korjan ko... Ai, nad ei taha tulla, aga no mis te siis siin või... Mine. Jah, ma lähen, jah. Oota. No, linnukene. Mis see möllad siin? Aha, hiired. Okei, võtame hiired siis niisama. Mihkel, väga hull tämm polegi, et E-Forsis teed rohkem tämmik ja tulib. Nii, võtku vasakpool ennem, see on vibumu. Ei, mul on mingi täiesti saastafk, et peab üldse mingi sükri stafk, mis meeldaks siin midagi teha, nagu. PvP stafk rohkem, nagu, pigem. Ootake nüüd, ootake. Mõtlen, kuidas me teeme. Võtame selle, mitte maagi, vaid võtame selle õljuki ennem. Heleda, sest see on hullem. Võtame seda õljukit siit. Türa, ma ei saa aru nagu vitt. See käib keerles. Ma lähen nii närvi. Ma võidub ka maas, ma võtame järgi. Ma kohe surnud. Palutaga ma ei kuuda oma asju, mis ta rõhe. Ootame. Siis järgi maagi veel. Ei, ma ta raada. Kui üles tõusevad, siis võtame. Võtame kaks või keenesid. Jah, jah, just. Täpselt. Ma ei tea, ma vaatas, ma olen peeli ära. Meil lükkas. Ära, meeldis. Jooksame ära, jooksame ära. Jooksame. Võtame parem pool see enne, võtame parem pool see. Okei, võtame... Ei, et kui Sahiib, et oled võetas vaha pildi... See, mida ma ütlen, võetakse. Kuradi, las üks juhi partid, mitte kõige 10 inimest korraga, tahate suruma saada. Ei, on see, et vaatades keegi ei pea juhtima, et nagu kõik võib automaasid peidma, et keegi räägi mida, keegi teeb midagi. Et kõik teeb loomulikust, nagu siis kiiresti... Maailmas ei käi midagi loomulikust. Alastab keegi juhtima. See on kõrgi, kõrgi alastab. Loomulikult, kuse ei ole sees.
Teil on midagi, küll me hakkama saama, kõik on hästi. Mulle, minule meeldib näiteks, kui kogu aeg, mulle väga meeldis KDS-is, kunagi oli kill. Täpselt üks vend juhtis, stop, ei zooni, nii, nüüd ühed vennad zoonivad, teie ei zooni, nii, nüüd jookseme sinna mäe otsa. Siis on see, ründate seda äsja. No ja nüüd ikka kõva mõnja, kus järgi. Ja siis tüübid saavad kõik jooksud, Taavi jookse nüüd sisse. Ja nüüd siis saad terve ja terve kõik on suhtavad. No vigas tuleb ka teha, sellega õpitakse mängima. Sa õpid kui vidu ei tea. Ärge põdega, ma kaotsin oma main saiti. Oli see kead? No ei olnud, mingi soul oli level. Level 7. Sulle pole need ehted olulised, no? See on kõrgem level juba. Ära targuta. Mis sa ütlesid juba? Ära targuta. Kuri või? Oh, ma sain päris. Tääd! Kõrd ainuke asi, tegelikult ei olegi tähtis, lihtsalt ainukene asi enne, saad aru. Ma võin pärast anda mingi asja, kui ellu jään siit. Ja ma võin ka sulle anda, saad ühe asja nimiku, noh. Ma võin sulle ka mingi asja siit anda, kui ellu jään. Ainuke asi rebitakse käest ära. Kuulsid või? Ole nüüd. Jaa, aitäh. See oli ikkagi enda oma, onju. See oli enda, jah? See ei olnud laenatud või kerja. Kõrvast on peemis. Peksame seda kolli, seda mõõgaga venda. Sest see oli teine. See on nurga taga. Nii, peksame selle maha. Ja siis lähme kähku selle juurde. Kurra, ma võtsin mööda, nii mitu korda. Oota, surm. Seal on, jah, õige. See kogu aeg tuleb, see kogu peksab. Jah, õige, õige. Peksab, jah. Peksab seda kuju, jah. Mul on selle ESP-li nii pikk casting time, et ma lihtsalt, ma ei tea, ma... Kest friend tuli online? Võiks sulle mitte näed ühte videot, kuidas nagu selles... Ma ei saaks sellest lahti siin. Selle siigepõuga on, et võtab üksi mingisugune 20 tüüpi vahana. Niimoodi, et tankid hoiavad kinni, kolm tanki hoiavad kinni rahvast ja üks tüüp võtab selle siigepõuga, võtab nasa see ultiga. Ja võtab jah, kui kaks tüüpi maha, et müüsid. Jaa, Ma mul kuulda on. Ma lähen varsti minema. Selge. Kes läheb? Kifus. Nii, mul on valmis, olete valmis. Maag ennem. Ette maagi. Läheb oma jääga mängiksin. Kes seda kilpi paneb? Enna. See on hea asi minu mõelest. Kas ma saan kõigile panna seda ära päästa mingile? See on ta ainuke siit asja, et ta on see tavaline ja bootsid on tavaliselt bootsid. Nii, oodake, ma hüppan sisse, siis võtame vibu. Vibumees ja siis järgmise. Nüüd vibumees, jah, võtke vibumees. Kurra, ma mõtlesin, ma ei ole mõne rabanud, ei jõudnud. Joh, ei tiim, ma ei jõudnud. Ja ma nägin. Ei jõudnud nii kähku tõdub seda. Või toivo. Kumma võtam? Võtam alumisse minu võles. Alumist, jah. Teame, jah.
Oh, see oli hea praegu, õige hetkel. Kilp peale. See oli ka arvestud. Väga tema hea. Kõigega asjad on maas. Asjad ei olegi tähtsad elus. Oi, kurs. No ei olegi, jah. No mis sa siis tulnud, et ma olen sulle 7.3 setiga? Wow. Anna, jah. Oodake, ma jooksan nüüd ära. Nii, ootame. Ma nüüd võtame siit üksima. Mis sa siin vehid oma juurde? Tule siia, mis sa teis? Teisi kiusa. Kule praegu tuleb päris hästi XP. 1778 minu me saime. Tähendab, et näitab, et praegu ma nüüd ei vaada, mis see eelmine lõpp oli, mida on uus level. Et mingi 100,000 ringis oli minu mõelest, et väga ei tule tegelikult. Tähtsalt huvitav on. Nii, oota. Oodake palun, oodake. Oodame, aitame tuleks. Mida see? Aitame tulekski siis. No ei, Tainas, mul ei ole vajal valmis, no. Ori, mina. Tainas. Mina, Tainas. Ära hullu midagi, ma arvan, saame. Saame taigled maha siin. Jah. See siin mõllas. Kas on taignad või tainad või kuidas on? Tainad või? Taina peal. Tegelikult ei ole vahet. Oota. Aru saate. Oota. Näe vaheline, aga siis... Taina pea oled. Kui me siit nüüd lähme, siis võtame selle hõljuki kõigepealt ja siis vibume. Olete valmis? Hüpe. Jaa. Hõljuk kõigepealt. Ärge leidi bossi temaga. Jaa, bossi ei tohi tõmmata. Hõljuk ennem. Üleval. Boss. Jää. Pissid hakkavad siin kiirdama. Mul üldse ei meelde, et pissid. Mul ei meelde. Oi. Turva. Ma taga kohe turva. Ma ei taha seda mitte saada. Vibumees. Ma saan kohe hüppe teha, oodake. Õi, keegi ei ravib. Õi, kalli. Kuts! Õi, ma seda hüppe pealt tõmbas mulle ära praegu. Ma tahtsin just hüppata sellele. Kurra. Kes see vägi allatsed? Laseme resetida neid. Ja jooks ära, jah. Ärge raha võtke maast. Ei võtta. Miks? Kurra, mul on nii, mingi 0,5 sekki ei puudu, ma oleks saanud hüppe teha, oleks ellu jäänud. No ja ma võetasin F-i võetud, aga tõrd hüppuski lähimale vennale. Ma ei arvestanud. Nii, olete valmis, jah? Jah. Nii, võtame vibuka kõigepealt. No, mies! Vähem. Ära tule. Mul on juba spelli taeva. Korras. Nii, oodake. Ütlevi, kui ta valmis olete. E-Force läheb veel. Mõnati valmis. Hea küll ei ole. Nüüd ma olen. No nii, selge, lähme. Et uusid saab. Aata kaks tükki tulevad ülevalt ligi. Uusid, mis me teeme? Kule, resetime, ma arvan, jooks on jääb. Resetime, jah, jooksame ära. Jooks. Pane tulik resiidi, kule, E-Force. Hüppu tolle peale. Ei ole vaja kule peal hüpata. Nüüd siis tuli meelde, jah. Mis asja? Just läks huvitavaks. Ja. Ei. Mina ei tohi liikuda, aga see maa midagi jaas. Veegi on oma asja siia. Minu kotti tegi selle ära. Kurra.
Nii, võtame maagi ennen palun. Am lööme nakki sel pändi. Kiiresti. Olete valmis? Kiiresti. No või lähme siis. 1, 2, 1, teist. Mis ta nüüd? Panin sulle ja sa ei tööda mida helma. No, 3000 espina, pole paha. Mis me nüüd saime? Hetkel näitab keskmist 120 000 peimi tunnis. Aga saime peim boostile 50% ära. EF-id jookse kiire jooksu läbi lihtsalt ja lastnud enda tõttu. Jah, pandi meile nüüd paus. Ei, me peame enne maad hakkama, kui saad nõttu lennud. Oh my god. Muudu me ei saa peimi endast. Jõutus. Ette jälle. Tindagi see tüüp. Ei nukas mõttu. Et lööme moovid enne maa, kui nad tõrvad õhtu lennud. Neid lasme uhku, nad on nii palju siin. Oodek. Ma tulge nüüd. Aga see me küll peimis ka jääb. Tule kiiresti. Kas need jooksevad siit ära? Aga vajal pole pool peal. Ja ma tean. Kõik saavad. Kes seal kolistab nii ülemsesti? Ka peab lagi tule. Oodake palun, oodake. Mul on kuulda. Oodake või parem, pump. Võtame paremalt, aga oodake, palun. Oodake. Kui kõnni nende juurde lihtsalt, ta vajub tamp peale, see pea hüppab sisse neile. Pean, pean. See võtab aega kõik. Aega raha. Jaa, aga see annab mulle kahekordse defensi. Kurram, resiste. No. See ei saa kahes kollist jagu. Hmm. Saan juba. Üleks arvab. Mul hullu, tier 7 armal, see küll. Siin on nii hullu, aga mis on nii aegselt kentinud? Maa kõigepealt, maa. Sahiib ma ei sinna maha. Ei tea, ma kõigi tatti võitsib. Nii, oodake, ma pean nüüd tastama mana. Mul läheb aega natuke. Kus on Sahiib sinu asja teed sinu? Sinu see juures. Sinu ruun. Nii, nüüd ma tastan oma mana ära. Kõik või? Ah, sinna rõda sõnud. Palle õpata. Võrk läheb. Tuleb ju ääre õpata. Nii, nüüd ma panen teile teile. Kahtu oli, neil on pahva peal. Mis see? Teeme ekrist ima. Ma tahtasin oma mana. Ai, ei. No võtame selle selle kuju maha siis, võtke selle kuju kõigepealt siis. Need kaks kuju palun. Kaks kuju, ma tule teeme juba siit. Kõik siit tapab hind. Kas ära siis? Ja nüüd minu. Oi, avan! Kurri, ma olen pidanud tõenäe, ma olen närvi. Kuju taastab, peame tagasi. Lähme tagasi, lähme tagasi kõik, lähme tagasi kõik. Tegi kõik. Värdes kerib. Mingi värdes, et nussib. E-Force meil lapsed ka mängivad. No.
alla 14 aastastel on see äkki kus keelatud või? Sõike vägivalda mängu või? Alustame sellest lapse vanemad, et miks teie laps mängib nii vägivaldset mängu? Kuule, elus on palju rohkem vägivaldset asju, kui see mäng. Elus on palju rohkem suu, poissi, kiif. Ma kujutan ette, et su laps kuuleb klassis võib hullemaid sõnu kui mina praegu. Ma olen liik tagasi hoid. Nii et võtke rahul. See võib küll olla, jah. Ma olen Mikku poole. Aga noh, ikkagi. Sinu kuulnudki midagi midagi. Oodake. Ja arvan küll, jah. Oh, Mikku. Ja küll lähme siis. See ei ole hea asi, aga hea küll. Ma olen siin lupata neile kõigile selle pea. See juhe üles kohti tahad. Suhti moobi nagu. Jääd, ma ei näe oma kiirust. Nii. Ah. Kujusi tuleb võtta. Ja, ma ei saa. Kohe on kõju mahas, võtke seda kõju. Nii, nüüd võtta. Jooksin kaab. Oota, Espren on kaugel. Ei tea. Ma kirjutasin proovi siia jõuda, aga ta pole vastab mulle, kus kaugel ole, oota ma kirjutan mulle, kus kaugel ole. Ja saatis ei kuule meid. Ma ei tea, oota. Kuulun küll. Ah, kuuled, aga oksid õigesti. Kus kaugel sa oled? Ma jätan tulema. Ha? Jätan tulema. Ei jaganud tulema, ütleb. Ah, okei. Me oleme sinna haigu, kui lennid. Lähme siis siit ära, lähme siia, võtame selle kõli kuju maha kõigepealt. Las nad kõli kollid olla siin. Mis seal, oodake nüüd, kohe ülekõrgude valmis olete, siis võtame maagi. Mida te nelite siin minu lõuti, jah? Karjak Eesti kohe. Kas te olete valmis, jah? Ei ole. Tulge siis minu juurde, kui te olete valmis. Olete valmis. Ärge minge sinna lähedale, palun. Nii, teeme. Maag. Palun maagi võtke. Kurama, viskesin. Mis ta mulle vista sai? Ma ei saa aru, kus tünn nii kaua õhus tuleb pool päeva. Rõõmu laialt. Oodake nüüd, kas tuleb, see tuleb siia, ei tule siia. Kas ta on natuke veel seal? Ei ole. Üks on. Ja küll. Nüüd saate veel on ringi teha. Aga siis turha ära. Ette vaatlikud, jah. Teeme siis ka ringi. Seal on kaks veel, seal on kaks veel, näete, jah. Ma proovin neile mõlema sisse hüpata. Lähme. Oma võtame. Parem poolse võtame. Resisted jälle, no kuidas resisted minu või? Tead asja. Oi, jama. Oon, ära ole seal sees. Aitsa, aiga, ärge! Mida või? Üks on maas. Kuidas see nüüd juhtus, et neid nii palju tuli? Jaa, see oli kumme, ma ei... Joosi,
Happy! Võtaks mütsi aega ära. Sa käisid mütsi toomas selle ajal, kui me võitasime? Ei, ma panen oma spellid ära, siis mul pole midagi näha. Oma lilla käst, see päkisid. Lilla käst! Lilla käst! Oodake, ma natuke koguks oma mana. See on nüüd niimoodi, et kõik peavad koos olema. Me peame kõik olema bossi kõrval. Siis ta ei tee neid isa neid asju. Okei, vend ma peale. Lisa need moobid tulevad ka, vaadab kui peksida. Resistid. Mitsa pah! Kurat, siin vaest! Kurat! Siin on just... Ta siin, mis peame? Ei ole tuge tüüp panna! Kus võtub koodu? See ei ole üsna ei päeva. Jääb tugev. Vaat, jah? On nagu. Ta ei suregi ära, no. Nii peal sureb. Ei sure. Õi, näe, mulle pakuks ma panen suureks ennast. Äkki keegi hiiliks, mida väga hapu, ai, ai, ai. Ei saa. Mina surin. Ei saa. No, saabki ära, viimased elud. Kõradel oli mingi 100 elu! Vahe! No nähtavasti ei tunnud. Oli mingi 500 000 elu maks. Ma ei näe ju! Kus nii? Ma ei näe, kui surn lamm olen juba. Ei näe, ei palju elu siia. Muidugi uuesti, jah. Lähme korra eemale. Ma ei tea, ma olen üks kõik eemal bossist, aga vaadake, et siis selle jama sisse, jah. Stiu kadus. Ma olen valmis. Kas ülejand on ka valmis? Jep. Ta on mingi vennal läheb elu siin hapsti. Nii, oota. Tapa. Läheme. Paak. No. Ma ei saa aru, et lupsutan oma nuppu, ta ei toimi, ma ei saa aru, mis ta teeb. Sul on see, et... Oi, teeta see! Mul on mõte, et kauri jooksa ära ja ta siis ta teinud. Kohe, see on turma jälle! Kurad! Fuck, see tea! Ma sain. Ta on ka suus surnud juba. Ta on jagudas. Oh, fuck! Ei saa, ta seda tule. Ma olin rohke murnud! Jaa, ta võib. Minge ära, ta saad surma. Ta on kolme kesti. Aga hiili on elu, Eerika, hiili ennast või edagi. Hiili ennast, Hiili! Nii vähe kalli veel, tapke ära. Saate! Tapke, kõik tulistage teda. Nii, mind. Mikkeele lase nüüd, ma näen pak. Rikki küll! Viimane vats veel. Merikas! Keegi on elus, Merikas peisad on lihtsalt näega. Trono! Võitaks selle peale. Mehedad märri, see on hea. Elu on võitav. Vaat nüüd on mängu võitav, gift. Tüme värdi, et kalli. Vaat, see jobi õnib lihtsalt minema. Näe. See on inimus, väe?
sina oled surnud, sinust ei, pole mõtlesin. Ma ei ole surnud. Mul oli mingi 100 elu ja jäänud jooksin minema, jah? Aga ma rääksin luu keres, kes siin kõnnib. Ma ei isegi vaata. Mehkel. Ma ei näe, et nad jooksin minema. Lähme eemale. Jookse ära. Ma või võtame viimane. Viimane ära. Hoidke temast eemale, ärge ronige talle sülle. Joh, ei liina. Toi peale. Seda parana mõõgaga ja jumala kõvasti lööb. Nii kui ta teid ligi tõmbab, jookske eemale. Jah. Nüüd eemale kohe. Spellid ei mõju tõnne, et need kõige ühte spellid ei pane teda stunna või midagi. Ta on kohe jälle surma. Eemale! No, mul on 200 elu, no kuhu eemale ma hükkan! Jah. Kõrge, kõli ka jalutab siin veel. Jah, ma saan kohe surma. Asi võiks igad olema, et lööd jookse. Hiilega palun, kui on võimalik, siis hiilega palun. Ma töötan nüüd kasutama spellid. Ei, kas ei ole, jah, ei saa enam, ma olen ka. Kohe kuulub kohal, kui tuud, tapke. Tapke, kõik tapke, ärge juurde. Mul on ühtegi spelli. Tublid, jess, tublid olete. Väga hea. Oota, Eva, sa oli mees, ära süüadel. Ära tee lahti see enne, kui kõik on seal. Tuli! Näed, mängus on isegi põnevust võimalik. No, vaatame siis, mis siin head pakutakse. Ma arvan, et keegi ei saa midagi. Ma ei saanud midagi. Mina ei saanudki midagi, jah. Ma aga ei saanud mitte, mis mäng see on. Kas kellegil on mingit asja? Mis asja? Kas kellegil mingit söödavad? Kõrra, ma pole nii sitte tänus, et tämmu mäng kunas. Anna mulle, jah. Kas kesab edasi veel? Jah. Kesab edasi veel? Tüütle ära, et küll, ma ei viitsi enam. Mõtled tantsi. Tants kestab veel, on ju. Kuidas lõpubossiga on sama lõbus? Kuidas vahel või... Vahest on lõpupel lihtsam, kui on vahebossid. Noh, Sahiib, davai. Oodake palun, mul kohe saan hüppe teha. Kaks maagi, võtame parem poolse maagi enne. Nii, tähelepanu valmis, läks. Jälle resist, päris mõte. Jälle resist, no kuidas sa resistid kogu on minu asju? Vibukas kõigepealt. Kaua.
Võtame selle kuramuse keskmise venna ennem see, kes siin on see konks käsi. Hiidel võiks olla see kõrgi manase müts juba hea oleks. Nii, panen spelli tagasi. Mul on kuuldav, oodake. Ah, see on vibukas, see oleb niisama kogu. Kõik on kohal, siis võtame parem pool see enne. Ma proovin neid meelitada meie juurde. Olge siin treppi juures, kuskil siin olge. Kus te praegu olete? Vaata, see on see tõmbe, saab organiseerida ja meelida. Ah, okei. Okay. Proovime siis võtta siin ääres. Võtame siis siin ääres. No ja. Ah, kurat! Vihtas, mis selle ette ei ole. Siin on viis kurat! Ei pandki tähele jah, et sinne tulid. Kuidas me ei näinud neid? No see on alati niimoodi, et kunagi ei näe meile. Kõige näeme, siis lõpuks näeme keegi kunagi. Tõmme siin nahku kähku. Kui te surmaks, te saab kõik. See ei ole. Ma juba jooksin koju. Tegelikult ma loogin välja enam. Me ei vitsi peaga kohkama.